don't have to be in any position or any pose. Don't attention, don't get your attention to the knowing or anything. Any attention will suppress and block the knowing, and you will be stuck there, fixed at that point, and that is slowing you down. So just not grasping, the non-grasping itself with everything together at once. Whatever degree that you are opening up, it will continue opening up, expanding. The width, the degree of your opening up depends on your delusive attachment. If you don't have any attachment or fixation to anything, it will be a complete opening. So together with everything, continuously, from mind, the mind itself, all the time, continuously, and it will become beyond the opening up. It will be no limit. And that is Maha Sunyata that help liberate the Samsara through emptiness. It's not any Sunyata, but Sunyata or emptiness that help liberate the Samsara is Maha Sunyata. So together at once, no steps, no procedure. From not grasping, the non-grasping itself doesn't require any step. Vimutti doesn't require any step. If you take steps, you will fixate or be stuck at steps. Vimutti doesn't have beginning, middle, or end. Everything from not grasping, the non-grasping itself doesn't have any steps. You have steps mean that you still have karma. What I'm concluding for you, make a conclusion for you now here, will dissolve all program of karma in one go, at once, from not grasping, the non-grasping itself, from mind, the mind itself, it will dissolve everything all at once, no before or after. And it doesn't have to have what should be in the future, within and without, no conditioning. It will be empty, both inner and outer, imbalance, no separation, no division between inner and outer. From mind, the mind itself, all at once, all at once. Just for oneself and for others, you and Samsara enlighten together at once. If you continue dissolve the ideas and concept of separation, you will continue Buddha's time
and the blessing will be continued without interruption. ที่มันไม่ตลอดสายที่มันไม่ตลอดกาลไปเลยก็เพราะว่าอะไรก็เพราะตัวกำหนด There are still gaps or interruption between each Buddha's time. Is because we create steps and way to go, what to do. มัวแต่ไปหลงก่อนหลงหลังขึ้นมาเองกำหนด Have delusion ตัวกำหนดนั่นแหละ in creating what to do before and what should we do next in the future. The enlightenment, the blessing, and the liberation for the samsara has to be at once, together at once. Everything. Not just one at a time, but everything. From not attached to the non-attachment itself is with everything. From not attached to the non-attachment itself, together with everything. That's how you be liberated and help liberate all at once. You create the division and separation yourself. Awareness or mindful with your inner and what is outer. That is delusion. Delusion in creating separations and divisions between you and samsara, between you and things, and making things not in balance. The enlightenment, the essence of enlightenment, the cut of the cutting itself, the mind itself, together at once. Not to cut something from inside and then cut something else outside. Not that way, but to cut the cutting itself, not to cut from anything. Only when you cut the cutting itself that it can happen simultaneously within and without at once. You don't have the right intention if you still cut off from this thing or that thing, or you might this thing or that thing or might anything, but only to cut the cutting itself or might the mind itself that is a true ending. If you cut this thing or that thing, you still have the act of cutting, the intention to cut. That is still left. That is not a true ending. If you abstain, you still abstain from things. You still have abstaining left. The intention to abstain is left, but you have to abstain from abstaining itself. That is the true abstaining, the true ending. And you will not have any conflict with anything in that way. It is not about accepting or resisting anything, but it is the emptiness that helps liberate everything all at once. So everything at once. Be enlightened together. For mind, the mind itself don't have to choose anything within or without. No choosing. Still, if you still have what inside you or what is outside you, that is a delusion of separation. You still divine something. You jumping in, jumping out with your mind
your desire, your นั้น attachment, นอกในนี้ไม่ต้องเลือก inside, outside, inner, outer, ทุกอย่างก็จากไม่ that ตัว is ไม่ still เอง choosing, เมื่อ that จาก is ไม่ a ตัวไม่ delusion. มันจะ So only mind, the mind itself, ก็ตัดช่วย you don't have to choose anymore, and it will cut and help cut simultaneously. มันจะเป็นเนื้อหาในการตัด That รู้ is พร้อมทันทีลูก the essence of enlightenment, within and without, all at once. จากนอกจากในมันก็นอกในอยู่นั่นแหละ Still have inner and outer. You stuck there, you fix it, of that separation, of that division, จากไม่ตัวไม่เอง going เรีย in บร้อยมันก็ไม่นอกไม่ในไปเอง looking ไม่ out. นอกไม่ในไปเองมันก็เรียบร้อยลูกมันก็ตัดพร้อมหมดทั้งนอกทั้งในนี่เล่นไปปิดตัวกำหนด You still be with your mindful, trying to be mindful, with your seeing, with your knowing. That is you being deluded, being mindful. That is karma, that is delusion. You create karma and create division through your own karma. ฟังให้ดี So listen well. จากอะไรนี่จากไม่ Listen, จากตัวไม่ listen เอง up. จากไม่ตัวไม่เอง It's not มันไม่ to ใช่ mind จากอะไร anything, ต้องฟังดี but ๆไม่ mind, จากอะไรมันก็ยังมี the mind itself. เป็นตัวกำหนดไม่อยู่ It is not mind from anything, มันจากไม่ตัว but ไม่ mind, เองมันจาก the mind ตัว itself. ไม่เอง Mind, มันไม่ใช่ไปกำหนด the ไม่ mind อะไร itself, นี่มันไม่มันล้างไม่เอง not ไม่ to have สลายไม่ intention to mind anything, but mind that dissolves พร้อม mind ไปพร้อม itself, มันไปพร้อมมันไป and ทุกสิ่ง together, ทุกอย่าง together with everything, อนุภาพแห่งการ the power ช่วย of liberation will help release and liberate the samsara. อย่าฟังให้มันเกิดความพิสดารโอ้โหสูงส่งแบบ Listen. นั้นแบบนี้ซะจนนู่นแหละ Make it a simple, everyday thing to be enlightened and help the samsara be enlightened. Make it an everyday thing. It's not ฟังให้มันแบ something บเป็นพื้นๆไปเลย high อ่านไปเลย or holy or sacred. ตัดและตัดช่วยเนี่ย It is a simple, ordinary thing. ตัดสรู้ช่วยกันไปเรื่ To อย help ๆฟังให้มันเป็นสามัญเลย the samsara be enlightened together with you. To make it simple and common. ทุกอย่างก็จากไม่ตัว Everything ไม่เองมันเหมื is อน from ไปเลยลูก mind, the mind itself, with everything, พร้อมกันไปเลย with everything. ให้มันเป็นเนื้อหาในการตัดสรู้มันเป็นสามัญ Make it something การ simple, ตัดสรู้ช่วยสังสารวัฏกันไปตลอ simple ดเลย in blessing the samsara and liberate the samsara. From mind, the mind itself, with everything, this enlightenment essence, listen to it until it becomes something that is not holy or unreachable, something ordinary and simple for this samsara continuously. From not grasping, the non-grasping itself continuously. For mind, the mind itself continuously with everything, everything. This enlightenment, make it ordinary and unholy. It's not something untouchable, unreachable. That the only way that we can make this samsara to become Buddha's land, the whole samsara. Don't think of enlightenment as something unreachable, untouchable.
ทุกอย่างเลยลูกทุกอย่าง It's เลยลูกมา simple. จากไหม้ตัวไหม้ Everything. เองไปด้วยกันเลย Everything. ตัดตัวตัดเองไปด้วยกัน From ทุก mind, อย่าง the mind itself, from the cutting itself. จนเนื้อหาการตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏนี่เป็นเรื่องสามัญเลย We normalize this enlightenment, the enlightenment, to be enlightened and help the samsara be enlightened. We become normal and ordinary. It's only human beings' perceptions and opinions that make it so high and holy. ฉะนั้นทั้งหมดของเนื้อหาพุทธเกษตรนี่ก็คือจากการตรัสรู้ช่วยทั้งนั้น The idea, the whole concept behind a Buddha's land is to cut and help cut, and to be enlightened and help the samsara to be enlightened. That's the whole concept of Buddha's land.  From mind, the mind itself, continuously, all the time, everything with everything, from not grasping, the non-grasping itself with everything, all together. Carry out the great compassion in help enlightened for the samsara. Carry it out. พร้อมกันไปหรือยังล่ะไปด้วยกันหรือยัง Have you done it together with everything yet? เดี๋ยวมันคอยจะมาเฉพาะมาแอบนิ่งแอบดับ Otherwise, จบแอบไม่อะไรกับอะไร you come back to พร้อ yourself มกันไปหรือยัง and try to do something with your พร้อม mind, กันหรื with อยั your ง body. Contemplate. Try to cut ถ้ามันยัง for ไม่พร้อม yourself. ไปก็กุณามหากุณาดำริขึ้นหน่อยมหากุณานึกสติ Have you ขึ้นห do น่อย it together with everything? ถามว่าพร้อมกันไป With นั่นแหละ great compassion นึกสติ yet. ใจว่าพร้อมกันไปนั่นแหละเรียกว่ามหากุณา So ดำริ recall มหากุณานึกสติ everything. ถ้ามันยัง Recall ไม่ the พร้อม word กันไปก็ everything. มหากุณานึกสติขึ้นหน่อย Remind yourself. มหากุณาดำริขึ้นหน่อย Damri, the great compassion. Using the word everything. ต่อไปก็หมดแล้วไม่มีภูมิใครภูมิมันแล้วลูก In the future, if we continue having great compassion like this, there will be no separation between realms of existence. ไม่มีสุขาวดีใครสุขาวดีมันไม่มีแล้ว No Sukhavadi.
พร้อมกันไปหรือยังเล่า Have you done it together with everything yet? If you haven't done it that way yet, remind yourself of great compassion.มันก็เลยต้องมีแบบอย่างให้มหากรุณาเนาะนำพาโปรดนำพาโปรดนำพา That's why there have to be an example of great compassion to show you how to do it, how to have great compassion and help the samsara to be liberated. Nibbana doesn't have any form or characteristics, but great compassion has, because great compassion is still something assumed up. So there still has to be form or characteristic. ดังนั้นมันเป็นเพียงแค่อุปโลกล้างอุปโลก It is มหากรุณาที่ล้าง something assumed up, but it is as an assumed up that clears itself out, that dissolves itself. So this great compassion assumed up doesn't create any samsara. So be diligent. Keep remind yourself to have great compassion. เดี๋ยวมันจะค่อยๆสลายขอบเขตให้มาอยู่แค่ญาติอยู่แค่พี่แค่น้อง It will อยู่ help แค่สามีภรรยา by reminding yourself to have great compassion with the word everything. It will dissolve all divisions and lines you draw between relatives, yourself, others. It will dissolve all divisions and all Buddha's times will be continuous, no separations, no interruptions. From mind, the mind itself, from not grasping, the non-grasping itself, together with everything, from not attached to the non-attachment itself, it will be continuous, timelessly. ถ้าเนื้อหาตัดสรู้มันเสถียรกันไปก็สังสารวัฏในเนื้อหาการตัดสรู้ช่วยเนี่ยมันเสถียรกับสังสารวัฏอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคุณไม่ต้องไปปรารถนาเจอพระเจ้าองค์ไหนแล้ว If you can't คุณเป็นสัตว์ขององค์พุทธาไปเรียบร้อยแล้ว or embrace เป็นเนื้อหาเดียว the essence of enlightenment ไม่ต้องไปปรารถนาเจอพระองค์ and ไหน help หรอก the samsara to be enlightened, in balance, you don't need to wait up or seek for any Buddha, because you already be one with the Buddhahood. You are a part of the essence of the Buddha already. So you don't have to seek for any Buddha anymore. If you still seek for, you might find a fake one, not a true one, not the truth, not the true Buddhas. Only something assumed up. ดังนั้นไอ้โดยเนื้อหามาหากรุณาให้ตัดสรู้ช่วยกันไปเรื่อยๆทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองกันตลอด the great compassion and help enlighten and liberate the samsara from mind, the mind itself with everything. That's the essence of enlightenment, that you can help liberate the samsara continuously in balance, you and samsara. Cut and help cut.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองตลอด from not grasping เลยลูก the non-grasping itself จากไม่ together ยึดตัวไม่ยึดเอง all ต the ลอด time เลยทุก from อย่า not ง grasp from not attached to the non-attachment ไม่ itself เกี่ยวกับลูกไม่เกี่ยว with กับนาม everything เองไม่เกี่ยวกับ all น the อกไม่ time เกี่ยวกับในเอง that ล้าง way เส้นแบ่งทั้งหมด there will be no divisions between body mind you or samsara ระวัดเลย or anything จะไม่เกี่ยวกับ you and samsara the within and without will have no division สิ่งนี้แหละที่เรียกว่าไม่เกี่ยวกับหลงและไม่หลง that is something that are not relate to being deluded or not deluded it dissolve all dissolved both delusions and non-delusion ตัวขนาดไม่เอาก็ยังล้างตัวไม่เอาเองขนาดไม่ก็ยังล้างตัวไม่เอง even หล mind งจะไม่ล้างตัว dissolves หลง mind เองไอ้ไม่หลง itself ก็ล้างตัวไม่หลงเองเหมือนกัน so delusions dissolve the delusions itself คำว่าไม่หลง and non-delusions แล้วลูก will dissolve เป็นทิฏฐิไปแล้ว the non-delusions also ดังนั้นมันก็จะไม่เกี่ยวทั้งหลงและไม่หลงไปเอง so it has nothing to do with being deluded or being not deluded ทุกอย่างก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง everything is from not relate to the non-relating itself จากไม่ตัวไม่ from เอง mind the mind itself รู้ไหมไอ้ไม่เกี่ยวก็ไปจากไม่แหละไม่เกี่ยวมีนี้นะไอ้ไม่ยึดก็ไปจากไม่นี่แหละไม่ยึดมีนี้นะ both not relate and not attach comes ไอ้ from ไม่หลง mind ก็ไปจากไม่นี่แหละเรียกว่าไม่หลงฟังดีๆนะ not being deluded is also from mind ทุกอย่างจากไม่ตัวไม่ everything เอง is from mind ไม่เอง the mind เรียกว่า itself ตัดตัวตัด mind that dissolves mind itself mind that cuts mind itself จะไม่ยึดไปเองไม่หลงไปเอง that you have no more ไม่เป็นภูมิไปเอง attaching no more delusion no more realm of existence เดี๋ยวต่อไปไอ้คำที่ว่าตัดสรู้เองนี่ก็พื้นๆแล้ว so self-enlightened will become a common term กลายเป็นเรื่องสามัญละเรื่องธรรมดา it ละ will become something so common แล้วมันจะปรับเข้าไปสู่เนื้อหาการตัดสรู้ช่วยกันอย่างเดียวตอนนี้ and it will turn คำว่าทุกอย่างนี่แหละ into มันก็เลยเป็นมหาดำริ enlightenment ภาพแห่งการตัด that helped the samsara to be liberated มันก็เลยกลายเป็นดับช่วยไปโดยปริยายเพราะคำว่าทุกอย่างนี่ with the word everything ทุกอย่าง it will lead to that state everything อยากตัดก็เลยกลายเป็นตัดช่วยไปด้วยกันทันทีเพราะคำว่าทุกอย่างนี่ from cut for yourself กรุณาดำริ it become cut for everything by using the word everything so you cut and help cut for the samsara by using the word everything เฉพาะนิ่งเฉพาะเฉยเฉพาะอุเบกขา and there will be no more fixate to your own state to your mindfulness your insight your เฉพาะ perseverance สมาธิเฉพาะสติ your meditation เฉพาะสงบ your mindfulness your stillness เฉพาะผู้ your มี peace โดยเฉพาะ all of those are realms of existence once you fixate มันอะไรไม่ได้เลยไง So you ไม่ cannot ไม่ fix ไม่ it ไม่เอง to anything at all so everything is จาก from ไม่ mind เอาไม่เอาเอง the mind itself อะไรไม่ได้เลยอะไรไม่ from ได้ not เป็นเพราะเป็น grasping ภูมิทันที the non-grasping itself that is because you can't fixate or grasp onto anything at all once you grasp onto anything it becomes a realm of existence right there and then that fixation we create a samsara and a realm existence for you whatever you intend whatever intention you have if you don't dissolve it
it will become a realm of existence. แม้แต่กำหนดว่า Even when you intend นี้ไม่บอกไม่ตรัสรู้อะ or fixate แม้แต่ไปกำหนด to the ว่า emptiness, ภูมิเลย that is still a realm of existence. กำหนดลงมาโปรดเนี่ยมันเป็นกำหนดที่ล้างกำหนดเองไม่ใช่ภูมิกำหนดที่ล้างตัวกำหนดเองเนี่ย Only แต่ว่าเป็นเพราะเป็น any intention that dissolves that intention itself will not create a realm of existence. ทุกอย่างก็จากไม่เอาตรงไม่เอาเองกันตลอด So มันก็ไม่หลงไปเอง to have no more delusions, just keep on not grasping the non-grasping itself with everything all the time. จะไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลงไปเองทันทีทุกชั้นภูมิเลยมหากรุณาดำริตรัสรู้ช่วยสังวัตดีๆคุณอยู่ใน Set an intention to have great compassion and help liberate the samsara throughout all realms of existence. นอกจากใบภูมิมันทุกอย่างลำบากมันก็ต้องเปลี่ยนภูมิมันก่อนต้องเลื่อนชั้นเลื่อนภูมิมันก่อนเวทนามันเยอะนิวรณ์มันเยอะแต่ยังเรียกว่าภูมิเสื่อม For การ some ดิ่งอย่างเดียว lower ใน realms, เวทนาอย่างเดียวมัน they might have to ลำบาก clear out some karma มีใจจะไปกรุณา and receive certain paramis or fortune from others before they can move up ต้องเลื่อนภูมิก่อนพวกนี้ move up to higher realms before they can be enlightened and be liberated. การมีบาปในภูมิก็อบายภูมิก็เบาบางลงเองมันก็เปลี่ยนเองปรับเปลี่ยนให้เองก็ทุกวันนี้ก็มาจากใบภูมิเยอะแยะไปหมดเลยที่มาเกิดกันในโลกนี้ And the beings from lower realms, เดวก็เดวก็ from the hell realm, บาบางที่นี่ can move up. รู้จักอะไรก็แผ่เมตตาซึมซาบลงไปในมวลหมู่ไว้ในสัตว์ทั้งหลาย We can give out our great compassion, merits, and fortune to lower realms, so the beings from there can move up to higher realms, and they can be liberated later on, and they can listen to Dhamma, to the reflection, to the truth, so that they can be liberated. But they have to move up first. มึงไปเห็นหนอนในกองขี้ควายไหมยุบยับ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 มึงไปดูเลยตามขับตามบาร์ตามที่นั่นที่นี่ยุบยับยุบยับยุบยับว่ามาจากอบายภูมิเยอะมาเกิดเป็นคนแล้วนิสัยมันก็ยังเป็นอบายภูมิอยู่ก็ได้รับบารมีจากท่านเท่านั้นแหละองค์โพธิสัตว์หลายพระองค์มหาบารมีก็หลายพระองค์พากันโปรดพากันบรรลือเสียหน้า Mahabaramis, แผ่ไปแบบ the Buddhas and Bodhisattvas helped give out the blessing and parami to beings in the lower realms, so they can move up and become like human beings. But sometimes they still have certain characteristics or attributes from the lower realm. รวมแล้วก็เรียกว่าสมุทัยนิสัย That are their habits, the habits that are the cause of suffering. เพราะเดี๋ยวมันจะได้สมุทัยนิสัยมาอันนี้ก็ต้องรื้ออุชาหน่อยบวชเป็นแบบไม่รู้อ่ะต้องฟังในสิ่งที่เป็นเนื้อหา So you have to listen to something that has a message or essence that cuts the cutting itself. That is a true ordination. You don't have to ask for any new habits. Through everyday's ordination, the ritual of ordination nowadays, อะไรไปแจกนิสัยเขา that you ask for a new habits. Don't do ได้ that. แต่สร้างภาพ That ปลอ is มมาอย่างเดียวเลยเว้ย cause of suffering. สร้างกันเป็นสมมุติส You งฆ์ get habits of cause of suffering in that way. So only cut the cutting itself. That is true ordination.
ถ้ามันจบช่วยเขาไม่ได้จบนิสัยช่วยเขาไม่ได้อย่าเรียกเป็นอุปชามันหลอกชาวบ้านหลอกชาวเมืองมีแต่พระปลอม There are a lot of พ fake ระเดิน monks สมมุตินี่เขาเรียกว่าพระปลอม nowadays. ต่อให้มีใบสุทธิก็ปลอมอุปชายังปลอมเลย Even the one who is เป็นแค่ presiding สงฆ์เนี่ยมึงไม่ได้ presiding ละตัวละเอง the ordination ritual วางเองเลยบวชทีก็เรื่องมาก they can be fake monk in the sense that they don't have the essence พระปลอมพระปลอม that cut the cutting itself. ถ้าไม่มีเนื้อหาเนี่ยมึงละตัวละเองเนี่ย Any monk ตัดเองเลยดีแต่ who นี่ doesn't have บวช the ชาวบ้าน essence หล of อก cut ชาวเมือง the cutting itself, เหมือนกับอรหันต์บวช they are considered fake สมัยก่อน monks, พุทธกาล no matter พุทธกาลเนี่ยแม้พุทธองค์ what ไม่ position they are. ให้เข้ามาเป็นภิกษุก็ตามทีให้พุทธสาวกที่เป็นอรหันต์เนี่ยนะก็สมาทานคุณรัตนตรัยก็จบแล้วเป็นภิกษุแล้วไม่ต้องไปสวดยัดกันอีกยัดนั่นยัดนี่ยัด In the old days, the Buddha just ยัดสอง uh, ยัดสอง asked anyone who would become ordained to pay respect to the triple gem, and that's it. That's simple. Not like every day. That is a lot of reciting, a lot of rituals for an ordination. เขาฟัง That's way too much. เขาเป็นพระแล้วเขาละตัวละเอง In the old days, สละเองเนี่ย anyone อรหันต์ that listen อริยบุคคล to the Buddha มีใบสุทธิที่ไหนเล่า right there and then, they become ordained. If they cut the cutting itself after hearing what the Buddha has to say, they don't have to go through any ordination. That is เรียบร้อยแล้วนะพระแล้วนะ a true เรีย monk, กว่าพระอริยบุคคลไง a noble one. พระจริง That is a true monk.